No se ve bien, ¿eh? Sí. Sí, no se ve nada. Buenas noches a todos, ojalá y sea de su agrado estas canciones que traemos con mucho cariño en esta época. Queremos invitarlos, si se la saben, a cantarla con nosotros. Son para Jesús, estamos preparando la venida de nuestro niño Jesús. Jesús es alegría, Jesús es amor. Entonces los invitamos a que canten y se unan con nosotros. Es con todo nuestro cariño para ustedes. Gracias.
Tenemos un segundo tercer tema. Es un popurrí navideño de parte de ellos, incluye a veces Fidel y espero que esté tan bonito como este que acaban de terminar. Les regreso un aplauso, les seguimos dando un aplauso a ellos.
cantar ahorita en este concierto. El por qué es porque una persona se enfermó de la gripa. Si nos escuchan, andamos todos con tos, con gripa, pero por obra y gracia del Espíritu Santo, las ganas que tenemos en cantarles a ustedes y a nuestro Señor Jesucristo, aquí estamos. Yo creo que sí merecemos un aplausito por todo lo que Thank you.